Tere tulemast minu sünnipäevavlogi! Head uut aastat teile kõigile! Täna on 1. jaanuar ja minu sünnipäev. Ja kell on 12 päeval. On aeg hakata vaikselt ennast valmis panema tänaseks sünnipäevapeoks. Ja see aasta on 1. aasta, kus ma pean 1. jaanuaril oma sõbrannadega oma sünnipäeva. Võib-olla algklassides juhtus ka seda. Ma ei ole kindel, aga igatahes väga-väga pikalt ma ei ole 1. jaanuaril sõbrannadega sünnipäeva pidanud. Ma olen pigem läinud vanemate juurde ja oleme vanematega sünnipäeva pidanud. Aga see aasta siis otsusin teha pijaama peo ja pidu toimub Laura juures, kuna mu enda korter ei ole veel valmis. Et siis ma otsustasin, et seal oleks väga mõnus pidada oma sünnipäeva. Ja eile ma juba tegin selleks ettevalmistusi ka, ma käisin poes, ostsin kõik toiduasjad ära, viisin juba Laura juurde need, siis õhupallid jõudsid eile Laura juurde. Igatahes aastavahetus möödus minu jaoks üle pika ja väga rahulikult. Käisin vanemate juures ja siis ma olin tegelikult 11 nii väsinud, et ma oleks peaaegu otsustanud magama minna. Aga ma olisin, no ma ei saa aastavahetus maha magada. Ja ma teadsin, et inimest tahab mulle helistada ka ja õnne soovida ja head uut aastat ja nii. Nii et ma ikkagi leidsin endas selle energia, et pidada vastu ja vaatsin ikka natuke ilutulestiku ka, aga sinna väga rahulik, sest ma tahtsingi hoida ennast ja oma energiat siis tänaseks peoks, sest et ma olen tõesti üsna elevil sellepärast. Ta on nii ilus ilm, päike paistab, mul on lilled toas, metsporgandi lilled. See on siis see firma, kes seda lillede subscription teenust pakub. Nii ilusad. I love them. Ja mille üle mul veel on väga hea meel, et ma otsusin eile koristada. Ja täna mul on lihtsalt kodukorras. Ma saan rahulikult ennast sättida. Esimene samm valmis sättimise protsessis on tehtud. Ehk siis ma olen pesus käinud. Ja teine samm. Mul lemmik näomask. Baby Acid Gold Face Mask. Selline on mul peal, see teeb alati mu naha hästi ilusaks, värskeks, plump, fresh, all that good stuff. Ja siis, ma saan nagu täna võiks ju täiega ennast poputada, kus juures ma peaks Red Bulli panema külma. Okei, ma jõuan kohe selleni. Igatahes, ma sain töö juurest meie koostööpartnerilt sellise asja. See on Lip Volume Dermacosmetic Filler Treatment. Väga huvitav. Ma ei tea üldse, mis asi see nagu on, kuidas see käib, mida see lõpuks teeb, kas see nagu annab mulle mingi botoksi efekti või. Siin on igatahes selline asi. Instructions. Muida. Oh my god. Vaadake neid küüsi. Nagu selle välguga või flashlightiga, kui siia peale näidata, siis nad eriti sädelevad nagu so pretty. Igatahes, ma lihtsalt olen obsessed olnud nendega. Võtame selle siit välja. Siin on 7 ml keeli. Kandke 5 korda ööpäevas. Puhastele huultele ühtlase kihina. Soovitatav on toode kasutada 1 kuu. Kasutamise ajal jooge palju vett. Põhimõtteliselt ma pean 5 korda päevas lihtsalt seda siis panema huultele. Ja siit peaks tulema, et vahend jaotuks ühtlaselt mitu korda lükake õrnad kolbi, mis asub applikaatori otsa juures. Metallist kuulikesed otsast väljub vajalik kogus keeli. I don't really know. Okei. Oh my god, seda tuli nii palju. Pani veits liiga palju. Weird, aga huvitav. Feeling hydrated. Põhimõtteliselt kell 7 tulevad külalised Laura juurde. Ma ise tahaks olla 4 paiku seal, et mul oleks nagu rahulikult aega seal sätida valmis. Asjad nagu ma ise sätin ennast kodus valmis. Ma tahaks enne külaliste saabimist endast pildid saada õhupallidega ja noh, sõike mingid ilusad pildid. Et siis ma ei kulutaks sellele enam pärast aega.
Ja enne Laura juurde minekut on mul vaja teha vaarika toormoos valmis. Ma oksin külmutatud marju eile, sest et Laura on nii armas ja teeb ise sünnipäeva koogi mulle. Ja sinna juurde sobiks hästi mingi selline hapukam toormoos. Nii et ma teen vaarika moosi, sest see on mu lemmik. Nüüd ma tegin veel oma skincare rutiini ja ma mõtlesin, et ma olen nagu eriti ekstra ja kasutan oma väikest mini näorullikut. See peaks aitama kreemil imenduda paremini ja üldse hoiab näo nooremana pikemas perspektiivis. Ja alati peaks siis üles poole tõmbama, et liftida nägu, parandab vereringet, toobki sellist plumpnessi näole. Ja on lihtsalt üleüldiselt nii mõnus. Sõike jahe. Teate mis või? Ma olen savastasin nagu nüüd reaalselt. 24. eluaasta lõpus, et mul on otsa ees nagu rämalohk. Nagu veits on näha siit. Nüüd on mingid muud varjud ka, aga... Ja ma ei teadnud seda terve aeg. Aga... Mis seal ikka siis? Olen oma lohuga. Oh, minu arust siit on ka nii mõnus rullida. Mul on siin... Ma ei tea, kas siin on mingid lümfisõlmed. I don't know. Igatahes on nagu... Mingid lampikesed, pisikesed on seal ja see on nagu nii mõnja, kui see läheb sealt üle. Aga nii äge, ma ärkasin juba eile, siis 31. nagu sellise elevustundega. Ja ma see aasta nagu ei ole nii palju stressanud sünna pärast kui eelmine aasta. Ma vist enne mainisin, et on pijama pidu, aga ma rohkem sellest ei rääkinud. Aga kus see mõte tuli on see, et kuna ma pean 1. jaanuaril ja ma tean, et kõik on 31. kaua üleval olnud, kuskil võibolla peol olnud või mida iganes teinud, kuigi see aasta vist mu sõbranat keegi ei olnud peol. Et siis, et nad saaksid chillilt tulla, tunda ennast mugavalt, siuke chill istumine. Ja kuidagi ma ei tea, tundsin, et pijama pidu oleks päris äge nagu. Võibolla 25-aastane peaks olema more sophisticated, aga I don't care. Ja siis... Ma varsti näitan teile ka. Ma kavatsin hoopis oma sünnipäeval oma sõbrannasid üllatada, kuna nad on nii olulisel kohal mu elus. Ja iga üks neist on mulle nii kallis ja armas, siis ma mõtlesin, et ma tahaksin hoopis neile midagi kinkida. Nii et ma olen kokku kund oma mõned väga head koostööpartnerid. Ja nende poolt siis saan neile kokku panna kinkikotikese. Mille üle mul on nii hea meel ja ma olen nii excited ja ma loodan, et nemad on ka, kui nad need kätte saavad. Et varsti ma näitan teile, mis sinna pakikestesse läheb. Ma tegin vahepeal ära paarika moosi. See on toormoos, aga te nägite seda potisemas, sellepärast, et... Need olid külmutatud paarikad ja kõige kiirem viis need soojaks saada on poti sees. Ja siis ma lisan suhkru ja ongi olemas. Nii et ma ei tea, kas see siis tegelikult enam on toormoos või? Kas siis on nagu keedumoos? I'm not sure. Igatahes it's time. Ma panin selle sügav külma vahepeal. Nii et see on külmaks läinud. Kollane Red Bull sünnipäeval. Nothing better. Jällegi, ma ei ole nüüd väga palju kofeiiniga jooki joon, sest et ärevus, feeling overwhelmed, aga täna ma tunnen, täna on see päev. Ja eriti ma ei taha korrata nagu seda olukorda, mis oli eile, kus ma kell 11 tundsin, et ma jään magama. Okei, täna ma magasin ka kauem. Nii et nagu ei peaks nii hull olema, sest eile oli veel poolik tööpäev ja ma tõusin kell 7.20, nagu iga hommik. Nii et noh, see kindlasti mõjutas ka seda. Aga nüüd enne meiki ma teen korda juuksed, sest et see on siuke protsess, mis kuidagi mul on alati palav, kui ma neid juukseid teen. See curling iron on kuum ja siis ma pean igat pidi oma käsi väänama ja see on nagu workout. Okei, tegelikult mitte, aga kind of. Ja mu käed vajaksid fake tanni kihti. Ma panen seda Isle of Paradise. Vaadake, kui ühe seda alles on. Ma ostsin just teile uue. Sest et see on parim fake tan, mida panna nagu päevaks peale hommikul. Ta on läbipaistav, seega see ei ole mingi umpa-lumpa.
sellel ei ole tugevat lõhna. Nii, et ma panen selle kätele, sest nad on nagu veits peelid. Ma Halloweeni pidu vlogisin, seal võibolla ma juba ütlesin seda. Aga Kaisa taasavastas, mu sõbranna Kaisa siis, taasavastas minu lokitangid. Ja nende käivad nii ilusad lokid, et ma nüüd kasutan oppis neid lokitange sirgende asemel. Ma tegin nagu päris mitu aastat. Kui ma õppisin ära sirgendajaga lokide tegema, siis ma hakkasin käinud sirgendajaga tegema, aga tegelikult viimasel ajal mulle ei meeldinud need, pluss see sirgendajaga lokide tegemine kuidagi tegi mu juuksed nii kuivaks. Ma ei tea küll, kuidas see nagu loogiline on, aga igatahes selle curling ironiga jääb palju ilusam tulemus. Nii, ma üritan teid nagu kaasas hoida oma rutiinis, mis ma teen, aga samal ajal ma vaatan Tati videot. 2021 parimad tooted. Ma tahaks ise ka teha selle video, et minu jaoks kastakas on üks parimad tooted ja halvimad tooted. Aga ma pean siis kokku koguma need tooted. Aga ma nägin, et eelmine aasta teile väga meeldisid need videod, nii et eriti need halvimad tooted, need huvitavad kõiki. Igatahes. Flash on pavadandus rivad, sest et nagu could be better. See on näinud, siis siin on ülemised, see pikem riba on ülemised, alumised ambad. Freshid väära. Keerad ülejäägi hamast ära. 15 minutit. Ja siis, oh my god, ma hakkan meiki tegema, aga ma tahaks olla nagu bougie. Ma kindlasti kasutan oma Hollywood Flawless filterit, okei. Aga kas ma kasutan seda? Okei, ma arvan, et täna tuleb Airbrush Flawless Foundationi kasutada, sest see on lihtsalt nagu luxurious feeling. Aga tegelikult ma tahtsin kulma kitkuda veel. Nii et ma kitkun kulma, vaatan Tati videot ja siis kui ma meigis midagi teen, siis ma võibolla tulen siia. Kuigi ma ei tee midagi nagu super erilist, nii et enam-vähem te võite aimata, mida ma kasutan, mis ma teen. Aga midagi ma ilmselt näitan teile. Aga vaadake, kui haige vahe lihtsalt. On ju näha, et need on valgavad. Igatahes. Ma panin ära siis Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filteri, Airbrush Foundationi, siis viimase kõige lemmikum kreem bronzer, kontuur, on see Colourpopi või Sol, mis on nagu Colourpopi all. Sol Body Bronzer. Ja nüüd siis liigun puudrite juurde, aga ma kuulan seda Lorelei ja Manny Hemingway Full Coverage podcasti ja see tuleb mu telefonist, millega ma filmin. Nii et ma sätin rahus ja siis väga palju seda ei filmi. No nii, ma olen valmis, aga ma juustega, kuna mul oli nii pikalt peas see värk siis siit eest lappab, nii et ma pean need juuksud korda saama. Aga ma panin siis rhinestone niimoodi. Ma arvan, et meik tuli nagu päris ilus. Setting spray. Ja siis nüüd mul on, kell on 15.16, ma olen suht ajakavas. Mul on vaja aurutada oma peo outfit, milleks on pijama, mida ma tellisin mis kaidadist. Ma ei ole seda kordagi veel kandnud. Ja ma peaks seda nüüd aurutama. See aurutaja on nagu üsna tore, aga seda peab nii mitu korda täitma lihtsalt ühe pluusi aurutamise jaoks kas või. Mul on lihtsalt mingi 500 erinevat riietust selles videos, sest et igatahes ma ei jätnud praegu seda pijamat selga, ma võtan selle kaasa ja panen Laura üles selga. Aga, mis ma teile enne rääkisin, on see, et ma tahan sõbrannasid üllatada. Ja ma panen neile siis kokku väiksed kingikotid. Ja kingikotti läheb siis Maybellini Falsies Lash Lift ripsmadush, mis on mu selle aasta üks lemmikuid. Viimasel ajal eriti, ma kasutan seda kogu aeg. Ja panen siia selle. Siis mu läbi aegade kõige lemmikum huule läige, Lifter Gloss Maybellini poolt.
Vibolt, minu selle aasta täielik hit, Flip That Lip, Lip Kit. Ja kuna ma nagu kõik mu sõbrannad ei taha nii heledaid huuli, kui võibolla minul on, ja nad ei kasuta lip linerit võibolla nii palju, siis ma valisin selle number 2 tooni, mis on ka super ilus üks roosa kalatooniga nudikas toon, et ta ei ole nii hele ja see sobib nagu ka väga heledale nahale ja ka tännile nahale. Et selline suht universaalne. Nii, paneme selle siia. Aitäh Vibole ja aitäh Maybellinile, et nad siis võtsid osa minu sellisest üllatusest sõbrannadele. Siis Lovely selline highlighter, mis on ka üks mu lemmikuid. Ma võtsin heledama nahaga sõbrannadele siis sellise heledama roosakama tooni. Kuna see on kinnis, ma ei hakka seda lahti tegema. Aga selline highlighter ka siia kinni kotti. Siis Misoni maasika mask. See lihtsalt nagu näeb nii nunnu välja. Ja siis kehapoelt. Nagu, of course, ma ei saanud kehapoodi välja jätta. Siis mu lemmikust Smile Labi sarjast Flash valgendav hambapasta. Ja selline sekunde kotsaigi. Ma tahan siia lisada roosat siidipaperit ka. Ja ma olen nii rahul. Minu arust nagu nii tore kindikotikere. Kindikotid said valmis. Ja ma olen jõudnud Laura juurde. Vaadake, kuidas on tõupallid. Siin sees on suled. See on cute. Siin on siis selline pildistamisnurk. Ja seal me näeme minu kindikotikesi. Laura, kas tahaksid juba avada kindikotti? Jaa. Are you excited? I am so excited. Ihoo! Ja seal on happy birthday signikene meil. Laua peal on veel minu jätud kott. Ja nüüd tuleks hakata köögis vaikselt asju lõikama. Nii, ma hakkan tegema proovi kokteili. Ja ma vist ei olnud, mis ma teen. Ma teen pornstar martinisid, mis Eestis ei ole millegi pärast üldse big thing, aga välismaal need on nagu väga populaarsed. Ja ma olen seda ühe korra joond ja mulle väga meeldis, sest passion fruit on üli hea. Kaavis. Oh, nii, et see ongi teelusikas siis. Wow. Mida? Ühte kokteili, see ei ole üldse suur kokteil, nagu läheb siis üks teelusikas vanili suhtud. Wow, suhtud. Ma ei panna enda peale jääki. Proovime. Ja igatahes nüüd ma hakkan seda tegema, aga koguseliselt, ma ei tea, vaatame, kuidas läheb. Ah, ja siis ma tahtsin teha näidata. Mul on selline matt must shaker, mille ma just eile sain kätte joomist tellisin. Mul tuleb pärast joom haul, aga seda näete siis varem. Ja see oli full komplekt, seal oli selline asi, mingi kokteelisega, mis luisikas. No see on juba aastu. Aga see ei ole viis. Ei ole, aga ma arvan, et sellega ma paneks. Ja siis seal hakkane. Esimesena, tegelikult oli vaniliviin seal, aga Prismal vaniliviina ei olnud minu üllatuseks, nii et läheb tavaline ja siis vaniliekstrakt, sest see teeb sama asja kokku, ma arvan. Siis ma võtan vaniliekstrakti, aga seda ma panen hästi vähe. Siis läheb meil passioni püree, mille ma tellisin Kemossist. Siis püree. Yes. Sama palju kui viina. Ja siis on mul siia sisse valatud veel passioni siirup. Tegelikult peaks passioni liköör olema siin, aga ma ei ostnud seda. Ja seda pidi hästi vähe minema. Nii et seda ma panen kahe peale kokku. Kaks tõeljaki. Jää! Jää läks sisse. 4 kuubikut täpselt. Nüüd peaks siia minema 2 teelusikat või 4 suhkrut. Teluses ma ei pane nii palju. Ma panen selle lusikakesega kaks ja nüüd shakeime. Ma tegin lahti oma uued kokteiliklaasid, mis ma tellisin kaup24st üliodavalt. Täna on occasion, et neid kasutada. Mulle tunne nagu siin peaks midagi juures olema. Ei, aga martiinid ju käivad nendes pildjastusklaasides. Seda nagu siia sisse ja võib-olla seda Vahepeal on jõudnud meie esimene külaline. Anette, kes tõi oma firma makaronisalatit, mis on üli amazing ja nüüd me mahutame seda külmkappi. Smaimegi sõida minu. Ja tõesti seda makaronisalatit.
Ma tahtsin lihtsalt öelda teile, et mul on nii hea meel, et olete kõik siin ja te olete kõik mul kõige kallimad. Et siin ongi koos nagu kõik need, kes teavad kõike minu elukohta ja ma saan teile kõike elada ja te olete alati olemas mu jaoks ja mul on nii hea meel. Ja ma tahtsin teile väikse üllatuse teha hoopis ja teid täna selle, et te olete elus. Nii armas! Nii. Oi. Oot see nagu lause nimeliselt. Ja. Osa. Valisid tootsid. Lihtsalt üks väike, mõnel on väike erinevus. Hästi väike. Mis on kõik ainult korda kuulnud? Sama. Ma näen. Nii. Issa, kui tore, ma ei pea ise osa. Jaa. Kas see nüüd see minu värv või see on teine värv? See on sinu värv minu, number 2. See ei ole vipo. Seal on teised sponsorid ka. Nii palju, Minu täiega võitu või võtta vastu. See on kõige parem lipgloss üldse. Issa, jumal, nagu kõik juurud oleks jälle. Nüüd on pitsat kohal, pepperoni, pappa pitsa oli see, mis siis lahti tuli. Margarita. Siin on meie pitsa display ja siin on igaüks saab valida. Kui Tui saagi raamat, ma olen ta fändaja kõnju, ma olen juba reaalselt võibolla 10 aastat vaadan, oota ma vlogin juba. Kas sa filmid midagi? Tasuta tema, mida? Okei, Maarit. Muidugi, oota, siis mul on väike pressure, ma teen korra nii. Aga põhimõtteliselt ma tean, ma vaatasin ta vlogi, siis kui ta kirjutas seda raamatut. Siin on siis põhimõtteliselt, kuidas nagu mingi pidusid korraldada. See on natuke nagu kasuteemaline ka, sa mõtlesin, et tore, et kui sul on nagu kodu, et siis... Social raamat nagu va? How to... See oli peal, võtta eeska kirjas see nagu tutvustus. Siis on kaitu hosting any occasion. Ta on teiega lahe. Retseptid ja kuidas teha mingi kaunistusi. Hästi palju pilt. Oh, see on vahe, siis ta minuaks Eestis ka. Jah, raamatu pääs. On nii lahe, et... Zoe what? Zoe Saag. Ta on UK see influencer. Ja ma olen teda, ma ei tea, üle 5 aasta kindlalt. Võibolla 10 aastat isegi varsti jälgin. See on šampuška. Mina siin nii kaua näitan auhinda, ma ei tea, mis mängi on. Siis on eriti pinge olnud. Saab siis Urban Benefitsi kollageeni kummikarud. Ja siis sellise... Oh my god, it's a big prize. Siin on suur kätte kreem, keha koori ja mask. Täitsa läbi. Kas sa oled valmis? 3, 2, 1, alusta. Ja siia vajutad punkti, kui sa ära arvad. Joonista! Joonista, Maari! Joonista! Joonista! No mis siit jääb? Joonista nii ka. Oota, sa pead lähemale tulema. Jaa, see ei tohi nii. Nii. Miks me tuss? Sa teed noolt sinna, kui sa ei aru, mis asja on, kus seda noolt teed? Et nagu... 2, 1... Läbi! Mis see oli? Esimene oli filatossu. Oh my god! Ma siin tosse joonist seda aga... Nüüd läheb! Ehk sa oled pidanud tegema jaanu F tähe sisse. See oli täielik, ma mõtlesin, et see on kaubik. Jaa, sa mõtlesin, et see on kaubik. Ma ütlesin, et talgasid. Jaa, teine oli dark shape tape. Nagu, et silma alla käib see kontakt. Jesus, dark shape tape! Mida? Jumal, näed ju,
täpselt ka ei saa . teed selle concealerile silma ja siis ma näitanki nagu siia , siis saab teha concealer . jaa . kui sa kasutad seda ja sa lihtsalt kinkid talle . okei , sa võid öelda , mis seal oli . spetsiifiline . see ei oleks väärt . ei tea , ma mis iganes , ma ei kujuta ette , et . jah , nagu concealer on see , mida sa võid sinna panna . Dark shade tape . Oh my god . ma tahaks teha , millal see esimene punkt üldse tuleb  see oli Selveri Napoleoni kokk . ma ei tea , see on see kaisa . brändid iga kord . ma jätsin , et kõik teavad , see on kaisa . aga mis see tähendab , et sõna ei tohi olla Selveri Napoleoni kokk ? mis te nüüd heidite niimoodi nagu ? ei , minu arust väga hea , aga see Bellini , mis see on ? vaata , see on see . Need on nii spetsiifilised . siis sa mõtled , et kuidas üldse . nii tore . nii , anna meile selle teile . üks , joonista . okei . kolmnurga tipp . kui seda andma kustutan , siis nagu . aga ikkagi  sest ei ole väga see . nüüd ma teen siia siukse asja ja nagu see ei ütle kellelegi mitte midagi . mis see värv siit seal ära . Jeero , okei . jätke meelde , need on vähe spetsiifilisemad praegu . kustuta ära . ma võtan järgmise sõna . nii , lähe , let's go , järgmine . kell . Rolex . on Kaisa lemmik . Kaisa . Daniel Wellingtoni kell . tegelikult see on . hea pakkumine muidu . numbreid võid teha , jah ? numbreid võid teha . see on enda poole numbrid , jah ? aa , perse , jah . mina mõtlesin kohe selle peale , kui ma andin kella . onju , ma mõtlesin ka , et mis on aeg , midagi vaja . Kaisa igal pool hilineb . ja siis esimene asi , mida ma joonistasin , oli juustupitsa . siis ma tegin nagu pitsalõigu ja siis ma üritasin , aga kuidas sa juustu joonistad ? aga sa võiksid teha pitsalõigu , jääd need aurud välja või ? au , kuidas sa teed niisuguse pilli , et auru ? no aga mis , kus see juust seal . nii ja siis siin oli veel Red Bull , Fake Tan ja punane huulepulk . punane huulepulk . Fuck , nii head sõnad läksid ära , mis meil nüüd siis läks ? okei . okei , siin peaks olema nagu inimene , midagi teeb . tüdruk , Kaisa , sirgendab , lokid , lokid , angid . nii hakkab uus raund . Te mis te itsite siite seal ? raske on nagu juba mõelda , sest et ma end nagu tõmbasin kõik juba välja enda ajus hoopis , mis ma tean . üks , go . tilk , vesi . gaasiga vesi , vartsus . siia , siia sai . võtmine , nüüd peaks ütlema . blendima seda , panema seda jumestuskreemi , panema . Beauty Blender , Beauty Blender või ? nii , tohib . pitta , on kustutatud jah ? jah . ei tuntud käivad siin . pallike , pall , piperkoogi pallid , šokolaadiga . ma ei tea , mis see on . Time's up . otsas jah ? mis see oli ? see oli noh , see riisikalett . Šokolaadiga . see pallik oleks parem . no meil oli jumestuskreem ja uus korter . How the fuck seda kirjutada ? McDonalds . jah . McDonalds . Really ? ma ei saa tõtt välja . lilled .
lilleõis . Hambad . Hambaid valgendama . Hammaste valgendus . Smile Lab . ja . vaata kõik need harjutatud , need on nagu . sirgendama . Setting spray'd panema . jumestuskreemi panema . Meikima . Oh my god . see oli mega kerge sõna . juuksed . ei , see on kõrval , kas siin ma olen ? jaa , sul on ruumi seal . silmad . silmi meikima . nägu , põsepuna . pintsel . süda ja mingi õhupall . armastus , armastuskiri . kustutame ära . nii . hamburger . kanaburger , juustuburger . ja siis nüüd . mingi jook . mis jook ? kokteil , Fentimans , koka , Red Bull . jah , ma enam ei hakka edasi . las ta on teine . ära seda jah . aga pole ju vaja , nad võitsid just . jah . no ma võin edasi ja . no teeme , vaatame , kas saab . see on ka mingi jook . juukselakk . Fake tan . jah . vau . sama . kas me saame lihtsalt võtta hetke , kui ilusad joonistused tal on ? jaa , väga korralikud  näha , et meigi kunst . jah , kuidas ta teab , et ta nii hästi tegi need ringid praegu ? äkki ta ei tahtnudki teha . Oh my god , peas on . see on mingi jää kuskil joogi sees või ? see on väga hea . see on väga accurate joonistus . see on väga hästi . sa ütled , mis sa nüüd laulad ? see on ju see kaamera , kus sa laulad . iPhone 13 Pro . ma lihtsalt katsun oma vasaku käega kõik kaardid läbi , teate miks ? Sest vasak käsi on saatuse käsi . teate ? ehk siis sirgu käsi . et jah , et niimoodi ma annan siis oma energia nii-öelda üle kaartidele . kas sa tead , et sinu kaartid on keegi teine ? ma just tahtsin küsida , kas keegi on teine katsunud neid ? Tohib katsuda , kui ma teen nagu seanssi . aga nagu muidu ei tohi . muidu ei tohi jah  aga jah , kuna siin tegelikult ongi vajalik , kui näiteks kellegi , keegi teine tahab nagu küsida , siis ma peangi talle tegelikult andma kaardid kätte . ma tahan aru või ? ma räägin , kaardid juba hakkavad hakkama , see on olevik , ehk siis mis meil praegu on . ja tulevik , võtame siis tulevik , 2022 terve see aasta . see on ka see portreetel , mis on väga väikselt kujunenud . no nad ikka siin on päris aktiivsed  et ma näen , et teil on päris tugev energia . ma tahaks näha , kas te kõik . ma tahaks näha , et kui mingi võiks veel välja kukkuda . no aga ei kuku . kas seal on mingi tõendaja , tõsi või vale ? kui ma nüüd mööda panen , siis pildi . Fuck ! panin ja mööda . The balance continues . Neid on ju kolm , mina olen neljas . inimeste sassi , vaata kui sa ise teed kokku  sa aja peale ka . ja , jah , kiiresti paned . ei tea midagi . mida ? tõesti , isegi mina ei tea . eelmine aasta oli küsimus , et mitu follower'i tal Instas on . ja see oli 1. jaanuari seisuga . täna on 1. jaanuar , ma sain täpselt võtta . ma mõtlesin , et see alati õige vastus ei ole kunagi see kõige väiksem . kuule , pea 1000 on ka see aasta . see on väga hea ju aastaga . hea kasv . väga , väga hea . ja ma tean . jaa , on küll jah . no nii . jäi nii nagu jäi . oi , Maria on teisel kohal . millise brändiga Kaisa ei ole ? oi-oi . ma loodan , et mul läks õigesti . kas mul läks õigesti ? jah . ma ühte ei tea . ma ühte ei seagi ja ma mäletan , et ma panin selle . ma kardan , et ma panin valesti . natuke keeruline küsimus , aga mille inimene Kaisa eriti ei ole riideesemetest siis ?
see on quote , ma võin näidata teile , ta ütles . tõesti või ? ma panin valesti . tõesti või ? ei , ma päris kindel . sa ei ole väga inimene . ja ei , ma kujutan ette . ma panin vist valesti . jah . ma ei ole väga kleidi inimene , aga see leopardi mustriline neikedi kleit talle meeldis . jah , seda tõesti . no nii . aitäh . kolmas koht , jee . Kaisa , teine koht . ja me räägime . ja need on võitnud . tere hommikust . nagu näete , olen mina jõudnud koju , kell on 11 läbi ja hommik möödus siis Laura juures koristades . ma jäin sinna ööseks , Maria jäi sinna ööseks , sest ta tuli Tartust . ja me jõudsime alles 4 magama , lihtsalt jutustasime ja chillisime , et ma isegi ei tea . ma varsti räägin oma emotsioonidest seoses sünnipäevapeoga , sest ma jätkan täna seda vlogi . täna ma lähen vanematega sünnipäeva pidama . nii et mul on nagu 2 päeva sünnipäevapidustusi . et igatahes ja hommik siis mööduski , pesin seal nõusid ja panin asju kokku ja ma jõudsin oma õhupallikestega koju ja ma tahan kindlasti selle ühe kimbu kaasa võtta , sest et ma tean , et Eenal on sellest palju rõõmu . ja vaadake , mul on lillad nii ilusad . ma panin Maariti kingitud roosid siia oma metspurgandi kimbu sisse . päris ilusti minu arust sobivad kokku . ja siis Kaisa tõi tulbid . nii tore , kui lillad on kodus . ja nüüd mul on siin kotid järjest , mis on vaja unpack ida , mis ma kõik Laura juurest , kingitused ja kõik muud asjad , mis ma kaasa võtsin . nii et nüüd ma tegelengi siis asjade ärapanemisega , et tuba oleks korras , ilus . siis ma hakkan ennast valmis sättima tänaseks sünnipäevapeoks  ja siis ma arvan , ongi juba aeg liikuda vanemate juurde . nii , ma olen oma meigiga kuskil mitte isegi poole peal veel . aga vaata , kus ma üldse jäin oma tegema . puudrid . ma teen põhja sama , mis ma tegin eile . kuigi ma vist eile ka ei jaganud seda . vahet ei ole . kui väga huvitav , mis mul näos on või mis meiki ma tegin , siis saate all kommentaarides küsida . ja ma kindlasti vastan , aga mingi lemmiktooted , mida te kõik olete juba näinud . igal juhul ma tahtsin lihtsalt jagada oma emotsioone eilsest . Oh my god , lihtsalt nii tore oli , nagu nii tore . see oli mu parim sünnipäev üldse . lihtsalt kõik oli nii chill , nagu kõik lihtsalt läks iseenesest  kõik jutustasid , kuigi kõik polnud omavahel nagu kohtunud tegelikult varem , aga kõik nagu jutustasid nii , nagu nad tunneksid üksteist ja siis olid nii lahedad mängud Kaisal ja Laurel siis , mis olid nagu minu teemalised . aga nagu see Pictionary , kui palju effort'it Kaisa oli pannud sinna , et mõelda välja nagu reaalselt nagu ülispetsiifilised asjad minu kohta , mida siis joonistama peab , no mingi heart shape tape , Selveri Napoleoni kook  mis seal veel , filatossud lihtsalt mingid täiesti nagu noh , nii armas lihtsalt , et ta nagu mõtles need asjad välja . siis Laural olid head küsimused seal minu kohta jälle kahutis siis noh , nagu viktoriin on ju . ja siis Maarit pani neid taro kaarte , seda ma vist väga palju ei filminud , sest et ta tegi igalühele nagu veel eraldi seansi ka . ja siis oli nagu võib-olla natuke isiklikum  siis ma ei hakanud filmima , aga nagu ja siis me jutustasime veel niisama ja sõime ja pitsa küll ütleme ei olnud nagu parim , aga see nagu ei rikkunud ilmselgelt seda pidu ja kõigil tundus lihtsalt nii tore olevat ja siis see , et kõik olid nagu nii õnnelikud nende kingikottide üle , et nagu see oli nagu tõesti nagu üllatus  ja siis , et mul olid auhinnad mõeldud nende mängude jaoks , päris korralikud auhinnad ja siis see tekitas nagu elevust . et Anette ütleski ära minna , et issand jumal , et ma lähen siit ära rohkemate asjadega , kui ma tulin ja rohkemate kingitustega kui sünnipäevalaps . et see oli , noh , mul endal oli lihtsalt nagu südames nii hea meel , et ma sain neid üllatada  ja õhupallid nii ägedad , ma ei tea , kõik oli lihtsalt , kõik oli imeline ja ma jõudsin alles 4 lõpuks nagu reaalselt silmad kinni panna ja magama jääda . nii et
üsna pikk päev oli ja selle võrra olen ma täna kindlasti natukene väsinum, aga ma olen ikkagi excited, et koju minna või no, vanemate juurde siis sünnipäeva pidama. Ma tellisin oivalisa tordi sinna, vegan tordi siis. Nii et very exciting. Ja siis saame lastega mängida ja ma sain kingituseks jõuludeks ütle nüüd mängu. Sõike kaartidega mängiga tähes. Ma mõtlen, seda saab lastega mängida küll. Eena vist veel seda ei saa, sest ta küll oskab lugeda, aga ta vist ei suuda nii kiiresti lugeda. See on nagu sõike kiiruse peale mäng. Et iga tähes. I'm excited. Täna tellin ma ka pitsat. Sest et mu pere on kõik taimetoitlased ja nende jaoks nagu pitsa on üks sõike Peetri pitsast nagu mingi margarita ja see vegetariana või mingi need on need pitsa, mis nad süüa saavad ja mis neile nagu meeldib, et see on nagu sõike rämpstoit, mida nad siis aegajalt lubavad endale, et siis täna tulevad pitsad, ma juba kolmandat päeva sõin pitsat, aga kõik on erinevatest kohtadest vähemalt ja mu see kokteil, see Pornstar Martini, mida ma tegin, see nagu, see tuli retsepti järgi ülimalt kõrvetavalt magus lausa ja ma jätsin sealt selle vanillisuhkru ära, kui see oli retseptis, et mul nagu olid tegelikult, okei, mul ei olnud, üks asi ei olnud mul nii-öelda retsepti järgi, siis see passioniliköör, aga mul oli passionisiirup. Nüüd ma ei tea, kui erinevad need oma maitsetelt on. Kuigi Prismas on tegelikult see passionilikköör olemas, mul ei olnud lihtsalt meeles, et see oli ka veel seal retseptis, sest passionipüree oli seal igatahes. Mul ei olnud see meeles, siis ma ei ostnud seda, et võibolla järgmekord sellega proovida, aga ma ei näe, et see seda magusust nagu niivõrd ära võtaks, sest likköörid on ikkagi magusad. Ja sõnaga, ma ei tea, see oli võibolla sõike, et ma tahaks passioniga leida võibolla mingi muu kokteili, mis oleks sõike rohkem troopilisem veel kuidagi. Võibolla peab sinna lisama mingit hapukust, mingis sidruuni ka midagi, ma ei tea. Aga nüüd ma sätin edasi ja siis mulle tahaks veel loosimängu jaoks pildi teha, mis võibolla teie jaoks on üleval. Mulle tulevad sünnipäeva loosid. Et kui ma juba nagu nii teen mingi full glam, mis võiks teha seda. Ja valmis, ma olenki, ma isegi ei teenud oma juustega mitte midagi, nad on eilsest teistud sellised wavid, tahti glitter, külmemad toonid täna silmadel. Palju õnne sulle, palju õnne sulle. Viis pitsat ja need kõik viis pitsat on mulle. Tõmbangi siin vlogi otsad kokku. Täna on küll tegelikult juba esmaspäev. Ma lihtsalt heile kuidagi ununes see vlogi lõpetamine. Aga mul oli ime tore sünnipäeva nädala vahetus ja tõesti, see oli, ma arvan, mu kõige parem sünnipäev üldse. Perega oli väga tore eile ja sõbrannadega oli ülimalt tore. Ja ma ei tea, sees on lihtsalt nagu hästi positiivsed ja soojad emotsioonid ja nii kahju oli tegelikult, kui sõlti see nädala vajadus jäi nii lühikeseks, et ma oleks tahtnud veel ühte päeva, kus ma oleks saanud kõigest puhata. Aga siin me oleme esmaspäev käes, tööpäev juba läbi, et igal juhul ma loodan, et teil oli huvitav seda vaadata ja suureid tähed, et sa vaatasid. Näeme juba järgmises videos. Tšau!